pon segak ditoh hanya nyekek Allah bodoh kiai kapir buk mun acara mantan roh pernah bolehan make 2 album iberi abiko cek senik kan ya gula mun pidato makro ke hukum neraka jahanam boleh orang kedetung mik boleh buk apa jong kita ada malah yo bare ko pas coba gula pidato हम यार है तुम्हारे दिलदार है तुम्हारे हमसे मिला करो ingat tang bin ni kakile lanjut cak lembang kok libur kampung ke tak gendek salah tak gendek foto dus pah alik ngabin tangana boh bila beri cak lekuk pasaran ni ko bila saya beri cak kena tekuk lah cara kacaran cak gopak tak tahu ke Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad boh tangki melarat di makin lambat orang melarat ni kata gendai orang dia congocok kok boleh cek-ceki je biar dia berarti Allahumma sholli ala Muhammad jadi terep-tepen ki mun kanto ki terep-tepen ki cebon ring benggalan terep-tepen inna arwahal mu'minin saungkun arwana orang-orang mukmin ya'tuna fi kulli lailatil jumu'ah datang mulai setiap malam Jumat yakifuna bihadai buyutihim mancing persis terep-tepen aroma na sambian wa yunadi bi sautin hazin sambil aring cering kelaban suara secek melasah ya ahli tang keluarga ya waladi tang anak ya aqaribi tang keluarga tang penakan tang kompoi ya man sakanu diorana orang-orang sebelum tang remaja sahabat tang manto tang penakan tang sepopo hal kana minkum min ahadin yadhkuruna kaki sebelum dalam jebak badak saya ngak kangkok cok fa innana fi husnin tawil sengkok budak tempat ruwet setak mare kaki susah setia deki akilla kaki setia ruwet lekuk bisa seneng tapi kok tak mare ruwet sampai setia irhamuna kebela siapa kok kani sering kok wala tabkhalu anna cerek mun kang kok nak qabla antasiru mislana pong kaki kilo mate pada beneng kok kia kebela si cok acereng pen malam Jumat makana orang ko namun malam Jumat tak ibeki akemi eterep teben di orang tua lambak mun malam Jumat tak ibeki akemi eterep teben orang lengkong ni kalambak mun akemi eterep teben mun malam kada lambak lampu kita masuk jeding tak andi jadi mun malam mun cukumi ningkong ya deng Roma apa kami makanya terep-tepen ni kalau mbak mun kek laku biru mak biru kemi keng bi rengko namun malam Jumat tak ibeki akemi terep-tepen ana apa minta ibeki akemi terep-tepen pulan rona benga tua mule malam Jumat ara apa minta ibeki akemi tak kok saya kemi tepak ka embase mule salah tak ikireme yasin pa ikireme kencing manis dia jelas taibek mun tempon angang ngecek foto ada ya ki buru tekuk oleh aku tak angang aja sampai kiamat kurang 2 hari angang ngato aja boleh lah mulai kan lah oh tempo foto kia tu le pentong marin di kau ke selajak pentelan nang benjanda janda jami tawang ngak sedua dia ni
cek penter jangan ngelak dia deh makin kok nyoting ada takut HP takut ada memori dari keng gaya nak terus ngelak dia dua ni jadi mun malam Jumat roneka pleman maka Nabi orang kona lambe mun malam Jumat ring kona tengate mun malam Jumat lambe nikah kapan para ada nama urip orang kona nikah masak nasi pabenyak cuko pabenyak pah terater ka kiai lambe nyamai rebe ana paring kona mun arba mun asada kami para mau urip malam Jumat ana mi tak asudo ko bekto lain pulan orang kona ngerteh deki marina mau urip mba mole seepenta sodeko pong mba se mole kilo tak pentan sodeko na ekere maki ka ada sebelum mau urip ekere maki ka para kiai lambe mun malam Jumat banyak reng ngirim kay kiai nase sampai lambe tetikan deh nyaman mun teti kiai malam Jumat tak usah atana eko lambe mangken magila andi ponduk mun lo atana malam Jumat kepa masih ada apa-apa lah no bahkan ngki lambe ngirim mun malam Jumat kan paknya mai rebe mainnya mai rebe ya bulan saya mati ngarep dari bebe lekan sani kering lambe kalau enya mai rebe bulan saya mati ngarep dari bebe enya mai mantan bulan eman oman ben pelotan lekan lamaran lambe pelotan kapi tetel becit tutul pelotan kapi ni kah enya mai pelotan dia sajan atok-tok sajan atretan kotu beda tetel sajan rapet sajan apuntel kotu beda becit cak kempang aube cak lekas ngecit kotu beda tutul cak saling tungat tu cak saling mamatul kibai kedeng kebai ket sangket benteng adeng lekan lambe lamaran kona nikah kan ki ini kan lamaran wajib sempak ini kan pelotan kapi saya kebaik tetel becit tutul pelot ini pelotan kapi mak pelotan ini kapulan reka tak bisa pesa makanya pelotan ini kesimbol makle selake bini ini ke makle pakun tak asa bisa makanya pelotan saya kebaik ini kan lamaran wajib lambe tak oleh mun tak bedeni karena kotu nikah pah gedeng mak gedeng pulan gedeng nih kayak kebaik gedang ged bendeng adeng metak buah lain metak ngibaki kates ada buah nak kates lagi nah tak kok mati saya benar pentas di atas ada apa mak gedeng pulan gedeng ni kesa umur cuma abu sekalian kates ni kamari abu ekala nyol abu pole nyior abu ekala abu pole king mun gedeng mari abu tak abu kia langsung mati makanya iki bayi lamaran ala ke sekalian iki mati abini sekalian iki mati tak ala ke pole tak abini pole jadi ya oleh gedeng kan dai ada yang nak gedeng takut sabinya boleh makanya apa gedeng polan mari nyulpu tak abu kia langsung mah cuma abu sekalian gedeng makanya mau lengkong ni kebedo gedeng mari abu kalak buah nah paki nyulpu abu boleh poker tak beres gedeng aja kak mungkin Allahumma sholli ala Muhammad lambe lamaran wajib nih ke lambe pelotan tetel becik ni kan lamaran wajib mangken lah mulai modern lamaran beda roti kukus roti ban roti pelek kenal pot sepion busi kontak kafe lamaran ki kape sini angki nyamai rebe jadi nyamai mantan pulan eman oman ben pelotan oleh nah eko cak mantoh pulan manyaman nah foto je tak langkong kaya mun ngonceng gula boleh ni kecak berkintar kaya ini Allahumma sholli ala Muhammad nikah kan mari solat kapi thank you makanya undangan nikah beda solat asar aslina pengaji ini mun kagule lakar sampurnaan beda asar nomor situng lo panas tapi dengan catatan sampean mari bejeng asar jadi nikah sampai bisa sejam gula bidatu nikah pakun bisa pas sejam kenapa gelum teti merdua darah maki bulu saya kok arep bukan kan bini lagi mana
Ada iya lebur dina lihat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tertibik reng lambat sehingga mun malam Jumat, perhatikan reng lambat mun malam Jumat tak oleh mun pengkalan le. Insyaallah pada make kantor. Mun malam Jumat tak oleh main nebal. Koleh mata bagi reng kon. Rejo tuli mole jong malam Jumat bita malam Jumat ben malam lain. Anapa? Beda keistimewaan khusus. Ben aro nambah deki mulai kapi di dalam kopur. Tak oleh yang kemi, tak oleh yang kerja, elang ker. Lambat mun malam Jumat bah agak hajar hakan. Tak bagi ben tu. Cak kerja ngaji Yasin, baca Quran malam Jumat. Cuba eko. Bener. Me istimewa gelu malam Jumat. Amba mole minta sedekah irhamuna wala tabkhalu anna cong. Kebela singkok cong. Sedekah engkok. Cok cerek cong kangkok. Siapa boleh mun beni kaki nak sebelah sakangkok. Irhamuna wala tabkhalu anna qabla an tasiru mislana. Pong kaki kilok mate pada benengkok kia. Kebela singkok. Mole pun malam Jumat hadirin. Mole. Makanya malam Jumat tak oleh kemi terap tepen. Sini kalamba tak oleh kerja, tak oleh hak jerahakan gela. Tak iba kibik rengkona. Apa? Takut mbak mole mak le tak melas mbak semole. Ngis tak tangis sementara tuan rumah. Saya mole epah gela on kerja tak iba ada ajunan Allah. Nika saking istimewanya malam Jumat. Saking istimewa malam Jumat boleh orang lengkong. Mun beda orang sete bah tepat malam Jumat. Ota besete siang hari Jumat. Kenga iki orang semate malam Jumat. Ota besiang hari Jumat. Kak bintu ejamin bi kanjing Nabi lo nyeting keseksa kubur sama sekali. Saking dari istimewana hari Jumat. Kanjing Nabi sadar bu yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah aw lailataha aw kama qala. Yang kak siksa kubur dari orang semate malam Jumat. Otaba mate siang hari Jumat. Dan kula teman maca kitab mana bita kalib asmana kitab balaghatut tulab. Nang kitab ni keijelasaki orang semate malam Jumat otaba siang hari Jumat. Selok tapangki ben siksa kubur beni cuma malam Jumat. Beni pulan malam Jumat prei pah orang mati lo beni cuma malam Jumat sedak tabang kiban siksa kubur sampai hari kiamat lo atemu ben siksa kubur sama sekali orang saya mati malam Jumat atau besiang hari terus tak terus mati Jumat setia ki bedebek ton abuk siapa yang ngucap terus ki buru orang hah oh maksudnya beni mangken budian ki tetapi manter matia budian keng manter tepak are manter matia tepak are Jumatan kapi ni kah keng cak bareng ada saya ngalia lobang jadi kulakku ni kebagi Jumat ada dua Jumat boleh dua sini kah Jumat boleh dua mun lok mate cekel jadi kulakku mun nguncang holi Yasin tak usah nguncang ceramah nguncangnya kelembian dia. Jadi bi gula epel ya gelu mun selatin ki ba mole re cekel dak ada bi ko dia. Ada yang boleh cekel lagi kawan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bektona mulai Ba'da maurib malam Jumat sampai makin sebelum maurib nih saya ada sesete dari ba'da maurib malam mah sampai makin sebelum maurib nih neka yang kak dari siksa kubur hadirin neka banyak penjelasan lanceng nang kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali abahas lanceng nih kah hadis riwayat Anas bin Malik bahkan dari jalur selain juga beda mantar bi Allah kula banajunan budian apa saya tepat hari Jumat atau malam Jumat nggih kurang seperempat sejam iya mayu patotok ke bu ya cak oleh ngitung cak telok ki burung bamaria orang nguncang tibe lagi ngampung ke kusai dia patai begitu mulai mayu mentero siapit
Mangken banyak mata beri Sumenep pataber pola abi ni boleh Jember pola abi ni pataberi Bengkalan ni pataberi buh beni tak terrojak normal hula ka keng tak teti kula semasake asetoman orang apolong ben kula ketika malarat pan mangken kula ketika bisa bahatin akina situ menika tingkel ya kaya teti sapora le embian lambat kenal ka kula mau digelut cak gelam tak langkong kiai suruh mulai kadek ni ke kiai ni suruh mulai kadek deh kita abin ni pokok ngombian mun 2000 sekemik tak abin ni alak ke boy Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad pon depak dem memintar mendeman ceramah dari kita pon beli boleh ke Sidina Ali di Sidina Ali nyanyi tetikik burung yang kuat derap engkau bikake betul pak kering apa dina dia kadungi beri apa minta tok India Allahumma salli ala Muhammad pon lanjut ke lu jadi Nabi Muhammad andi dua sahabat terkenal alim pinter luar biasa nomor situng dua kita tuh orang lagi kelupai kok dah nomor situng saya kak Ibnu nomor 2 Sayyidina on Ibnu Abbas ni kasih tumbek to sahabat saya terkenal pinter ni kalau Ibnu Abbas ni tu mana tanya aki ya Ibnu Abbas ma khairul ayyam seminggu ni ke are saya paling bagus ni ke are apa yentek gelu wa ma khairus syuhur setahun nikah bulan saya paling bagus bulan apa ente apa pakuluan ben Ibnu Abbas ya cak Ibnu Abbas kita aja jawab keada wa ma khairul a'mal sehari semalam nikah kelakuan ibadah saya paling bagus kelakuan pan apa ya wis mari kapi segak ditus Ibnu Abbas jawab are paling bagus are bulan paling bagus bulan Roma kelakuan saya paling bagus dalam sehari semalam sholawatul khams li awwali waktiha pejeng 5 bekto saya kelako iya wal bab pertama hari Jumat makin nikah termasuk sayyidul ayyam hari paling bagus saking dari bagus hari Jumat ada lah Pak Maria mas lebat di Mesir lok kambiannya ada marilah pon kita muka kamera sekak ditus bisa pada pak hari Jumat makin ke hari paling bagus saking dari bagus hari Jumat bi kanjing Nabi eta buaki al jumu'atu ilal jumu'ati kafaratul lima bainahuma he orang lengkong Jumat ka Jumat nikahnya pora tusa seminggu
Saya orang seandi tusak keng mun nyapo hari Jumat saking dari bagus sehari Jumat tusak kau leben ajunan mulai dari Jumat beri ke Jumat makin gemet esapora bi Allah gara-gara muljan hari Jumat. Saya orang se Jumat maka keluar dari masjid satu jatuh sana nih ka esapora sareng ajunan epon Gusti Allah esapora tapi nih kau muntusaka Allah keng muntusaka tatangke napa boleh karo kiba Jumat makin nginep kalem satu nih masjid tak luang mun kata tangke mangkana mun bentatangke ni keurusan berak sampai bi ulama itu buat ki haqqullah ala sabilil musamahah wa haqqul adami ala sabilil musahah tu sani mun ka Allah urusan gempang beni untuk kebaik tengan tu saka manusia ni keurusan berak tengat temun ke umat Nabi Muhammad cek pang gempang lah nyala karena mun sekali lah nyala ni kata gempang isapora kaleben ibadah mun tak teke orang nyapora tu siapa kun tak isapora berak mun bermanusia nikah lebih-lebih toman lak ngalak di ngoreng mun toman lak ngalak di ngoreng ni kemaki minta sapora tak isapora mun tak teke pebeli bareng sampean toman malpal tabunan tatangke umpama telasen bah sapora lek ya kok toman salah kake iya tu sanya sapora keng tabunan juna kin pebeli kan jua kantor kadang sini kau dengan di salah atau man lak ngalak pah buru macam buru tak sak minta sapora mun urusan tunya ni mun tak ipabeli hadirin tak sapora jelas mun ipabeli bareng tak ada kente ekimah kente yarke mun kente narke andi pese pentah halal lah jadi mun sampean toman lanya lah toman lak ngalak di ngoreng toman ngecok pau na oreng umpama mik toman ngale bengket umpama jadi nak tak ada mik toman ngicok reba na orang hah banyak reba yo buai kecok banyak jadi saya hadir maling reba kabira alhamdulillah Bapak Ibu hadirin hadirat maling reba saya muljaki Allah lari pemulai kada ringkot mana? Cek penter dari agak mereka agak jadi kalau mana? Ini oleh mari namun dia ni, mik meleng sambian ni. Terus satu lagi kalau boleh. Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad. Jadi Jumat mereka hadirin nyapuratus samala ada satu riwayat yang telah ditulis oleh As-Sayyid Abu Bakar Sato dalam kitab I'anatut Talibin dan kitab I'ana Sayyid Abu Bakar Sato ni kenulis pasera beda orang Jumat orang lengkong solat Jumat mari solat Jumat sampian kak dinto selana soko ce obe mari tasahud akhir jangan merubah sila apa bahasa Indonesia na sila apa ya sila ji jerono apa dia tak tahu negak ke engkau lo tahu ki ya jerono mari pejang Jumat tojuk tasahud akhir ka saja obe soko kak maca Fatihah peto maca kulhu peto maca al-falak peto maca an-nas peto apa gua ada guna Sayyid Abu Bakar Sato sataja tu sana ni ka esapora kapi walau kanat mithla zabadil bahr meskipun tu sana benyang pada ben kapok tase amin kota cengeng ibri malam-malam si muda dia mun bini katina apa mun bini kan tak Jumat thank you sampean tak wajib Jumat keng mun sampean Jumat duhur sampean gugur tapi selangkong saya mun ki dengoda tak usah Jumat ki ana patakok teti fitnah lebih pahala jingan semangkat pahingak lontong banyak kelu berserua ajo tak apok kencerna se Jumat jadi mun dengoda na tikal tak usah ke masjid mun se umur sanggang polo lang nginep pada
iya kan mun umur 90 aman mun tak dia pula kesukaan umur 90 kenapa abu engki sakalangkong iko bagus sampean nih kah Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi mun bini tak wajib Jumat buk nengenengi compok bayi sampean. Ada apa mi tak usah Jumat dengan bini? Karena sampean mun ke masjid, sampean tak kira ngidi ngeki khutbah arah asanan. Tak kira ambu sekali. Ambu. Padahal orang macam khutbah ni kan kotu ngidi ngaki kak. Mun enger ni kata andi Jumat. Orang mun ketika imam khotib macam khutbah pas sampean akan dah maka ni kesampean kalau keng tak andi otang duhur keng mun kencerna Jumat tegemedek sekali. Makanya mun temen khotib macam khutbah sing ngajak akan dah. Makanya kan ibri peringatan sebelum muka kesah. Keng kula ben sampean tak ngerti. Idza su'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab fala yatakallamanna ahadukum wa man yatakallam faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lah ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Kasa artinya mun khotib ongke ke mimbar pas apidatu maka sampean cek sampai akan deh pas saya rasa akan deh maka sia-sia pas saya rasa sia-sia maka tak oleh kenceren Jumat maka mun khotib lah macam khutbah parlona apa mun tak keng hajat ongku cek akan deh bedenak kana gini agaje akan deh bimpian bah kocak ngercong tak oleh kenceren ya pada ber tak oleh kenceren bagi sampean pada enger maka carana bude nak kana kini akan denger deur ma carana maka mpian cak debu pas nikah nak juga mie benten jelas kak jadi mun lah khotib ongke nikah sampean cek sampai ada bu kecuali beda hajat mungkin beda hajat ya toreh beda orang tak ningali pas telebu ke somor umpamah baru sampean debu kak terus aki terus nyorot maksudnya benit iya baik gila dinak kok mun mungkin beda hajat keng mun tak keng marga senikah mun beni marga beda tururut cak abu debu makanya mun sambian tak usah Jumat nggih jelas tak kira oleh kenceran sekali kapan khotib ongke siapa jole mak genteng ya kok nyampir di tengah anang Pak Misnayar juga ya kok desi kan memilok teman oh aja sudah ngoden menduk sudah giri ru aja oh ya kakak ngejelam mbak mari mentang kok telo kali keng burung timbian apa nak boleh pak semacam khutbah pak jenggu nangis ada kan mi nangis ju aceling jenggu jongkok yang kata ngembir saya elang lam makanya menumpian tidak jago dia ke masjid tenang ni kamu tak apa mulia gule semulia mari ni biar semulia apa gule semulia oh preman ring bareng cek nyaman dah sampian dia mulia Allahumma sholli ala Muhammad malah Jumat ni saking dari istimewa nah sampai itu buaki nang situng kitab beda kitab nyaman Jami'ul Kabir nang kitab Jami'ul Kabir nikah saking dari istimewa malam Jumat sampai orang sebeda alam kubur nikah paprei seksana sareng Guste saking dari istimewa malam jadi malam Jumat dia benih karo orang ngaji magila orang yang seksa alam kubur nikah pak ambu makanya malam Jumat nikah robleman cepon saya nikah dan gula mangki debu nang kitab Jami'ul Kabir sedebuan kadin to enis betaki da ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa kuat debuna inna arwahal mu'minina ya'tuna fi kulli lailatin
nang riwayat selain fi kulli lailatil jumu'ah yakifuna bihada'i buyutihim wa yunadi bi sautin hazin ya ahli wa ya aqaribi ya waladi ya man sakanu diyarana waqtasamu amwalana han kana minkum min ahadin yadhkuruna irhamuna wa la tabkhalu anna qabla an tasiru mithlana atau kama qala. Dalam kitab Jami'ul Kabir bersitung debu seenis betaki dak kanjing Nabi sedebu kat dinto debu akine ka debu na Gusti kanjing Nabi pakua debu na kanjing Nabi rona orang mukmin nikah pamule setiap malam Jumat berei kegiatan di alam kubur mulai karo mana yakifuna bihadai buyutihim mancing persis ia ada engro mana mana bice pun orang Bengkalan ada engro mana cak teben trep-tepan kalau atanya tak kok lopot kula teman kaun jangan kata langu yang kayak jajan bah debu toreke cel kocel kok apa cel kocel jang kula sal kata beda cel kocel kan ada apa cel kocel mun cel kocel ku jajan jang kula mun cel Mben kilo teman ngocel saya jeling tak kira kan. Ya dan kira tanya tak kok salah bu. Kula teman kaun jangan ke Pontianak kan Madura ke bireng Pontianak ni. Apa benda? Tore kiai. Pola kesukaan lencolonan ke tembok. Lencolonan ke tembok para ceremet dah kula. Rekin kula yang ku teke dah namanya cek. Ternyata ring Madura sebeda Pontianak ni mun jalan ni ke bahasana tembok. Oh, jadi tembok. Jangan gula mun tembok dia. Rekan gula seru arangka ke atas dia. Rekan sepopona cek dah rumah gula. Ternyata bahasa ni kak. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Keng mun beda si kita solat asar ya tore pleman kade tak apa mun beda si kita solat asar okay? Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 2 wa ma khairus syuhur bulan apa saya paling bagus bulan Ramadan saking dari bagusnya bulan Ramadan mana bi Jumatnya pora dosa seminggu Ramadan nikahnya pora dosa setahun hadirin makanya man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa fi riwayah wa ma ta'akhkhar pasera orang seapa sa bulan Ramadan imanan iman atena dak Gusti Allah wahtisaba ban ngarep ridona epon Gusti Allah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ma taqaddama min dhanbihi maka sateja tusana seampun kalebat kak dinto esapora dari Ramadan beri ke Ramadan mangken bi Allah esapora kapi menterda pa aga bulan Ramadan amin. Mantar kula benajunan ki bali-bali nanya pok bulan Ramadan amin. Ramadan ni ka satu je kenceran etekel 1000 kalih al hasanatu fihi bi alfi hasanatin fi ma siwa kebagusan Ramadan etekel 1000 kalih etempeng iluar Ramadan setiap kelakuan sunat kencer fardhu orang saat tarawih 20 rakaat persis kencer napa deben apa jeung 10 kalih setiap kelakuan fardhu etekel 70 eka cuma Ramadan cuman tak langkung Ramadan ni katan kula teman mangki keterangan nang situng kitab nya mana kitab isafu ahlil iman nang kitab isafu ahlil iman ijlasaki bahwa Ramadan ni kasi etekel 1000 kalih beni cuma kenceran tapi kalakuan tu sapada etekel 1000 kalih bulan Ramadan maka ngate-ngate mun masuk Ramadan ni ke kula benajunan mun tak bisa ala ko bagus mun tempeng lako maksiat tedung boy karena mun dung kadung kau leben ajunan ala ko tusah pah tepak dek ke bulan Ramadan tusah se ekelako ni kehadirin etekel tusah na 1000 kalih nang kama keterangan ni kemudian nang kitab isafu ahlil iman beni cuma kenceran se etekel make tusah pada etekel man tersalamat amin Allahumma
Amin. Bertelok. Iya, jok kali 10 menit. Ayo. Saya nomor telok hadirin. Wa ma khairul a'mal, kelakuan apa yang paling bagus? Mun kelakuan yang paling bagus shalawatul khams li awwali waqtiha, pejeng lema bektoh seekalakoh ya awal bektoh. Ini yang paling bagus. Ben pejeng ni mun kelaku ya awal bektoh ni kebarokah bu. Sampean mun pejeng tak kelaku bektoh sampean kari siji. Tak barokah. Pakun dari duhur ke asar ni pakun telok jam. Kayak mun kita abajang sampai sekejap lah kol 2, sekejap lah setengah telok. Sani ke mun kita abajang. Koncang bekto ni berkah. Kayak mun mari abajang. Kula tanya. Dan kula abajang jawal bekto. Tengki. Untung beda pengajian tuli abajang. Tari kula tanya. Mik cek abit tu saya mau rip. Bener. Cek biasa sekejap di asar ke murid. Makin mik abit. Pulan mari abajeng bektona ipa barok kabi Allah padahal aja mabakun king mun bajeng ekalaku yawal bektoh hadirin bekto ni barokah embian mun kita abajeng dari asar ke maghrib ni sakit entek galo kita mari Allahumma sholli ala Muhammad sekejap saya kecukan duhur sampai mun kita abajeng di duhur ke asar ni sekejap hadirin ken mun mari abajeng habis bekto nikah sampurna napa bitena jam ajan kencang punten barokah na selain makana neng NU ni kan pas ibri itarhem ibri solawat nida kasama leoning kuleban sampean jak sekejap aki nikah para adena jadi salako bisa siap di luar NU tanda kata rahim ni kah beri selok enda arah melok enda bid'ah nambai bacaan sebelum adzan benih nambai bacaan sebelum adzan tarhim ni ke benih bagian dari adzan tarhim ni keng abri tahu jak sekecak aki para adana jadi saya alako sabar mak le tuli molek senikle mun sampean tanda tarhim dia tak usah tarhim pengumuman boy para adana kan cuman kan ruwet pun sampean tebang daripada asli kampian metek kaset wa ilal muntaha rufi'ata kariman wa sami'ta nida alaika salamu tak usah pengumuman orang tahu jak sekejap aki ada nak ya karimal akhlaq cek nikmati salunai ya Rasulullah sallallahu alaihi nikahnya mana solawat nida pulang solawat nikah iya wali kalau benida makanya ada ya basyiral huda king depak kelingkong pak yo balik mualik nemu di masampiannya malik mualik jebuk lik nikah solawat nida seagabainya mana Syekh Mahmud Khalil Khusairi tahun sebitek rekam Solo rekam na pagi beka Ampel kibeka Bengkalan kibeka Sampang Mekasan Sumenep jelas akhirnya makin beda saya ngangkui nikah beda saya ngangkui syair tanpa waton ake kang apal Quran hadis Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi bajang yawal bektogi bajang yawal bektogi sebanyak terjadi kesalahan rebuk makanya kau tunggang kui ilmu tak langkong reng bini ki sampian masuk bekto duhur sampian pas tak bajang
pokol situng sampian pas haid maka sampian andi otang duhur nih kesebanyak tak etemu pulancang sampian bekto duhur sampian lah head maka mun sampian atina bekto duhur sebekto ni kecek sekenga auduk ben abajeng sampian ni kabua pas sampian ngeneng tak abajeng pas head maka sampian andi otang bejeng budian ketika mari soceh kodok jelas ni kasih banyak tak pangki si nomor 2 sampo tak pangki ni kah orang soceh bekto asar sampian mun soceh bekto asar sarako do duhur do kiyah meskipun waktu duhur gelak sampian ke ki soce kenapa kita soce ana apa me pakon kodo karena duhur ben asar ne ka bekto jema bisa yang kep situng bajeng situng bekto makanya mun sampian head sampian cak bajeng ngabuah keng tak bajeng nang tenang di TV tak bermain PHP-an dari duhur oleh saberapa jam pas head maka wajib kodok budian kengak ini kah mun sampian soce bekto asar hadirin soce bekto asar maka benih cuma wajib kodok asar sampian benih cuma wajib abajeng asar duhur kodok cukan karena duhur benasar ni kesepasang bekto jema sehingga sampian ketika asar ni ka abajeng duhur cukan bajeng cukan jelas pon telok ni ka jawab Ibnu Abbas hari apa paling bagus hari bulan apa paling bagus bulan kelakuan apa paling bagus bajang yawal famata Ibnu Abbas fi dzalikal yaum sahabat Ibnu Abbas mati tepat hari Jumat hadirin sahabat Ibnu Abbas sete tepat hari Jumat wa madha thalathata ayyam sampun telwari dari wafatah Ibnu Abbas balagha aliya informasi ki purupah ekeding bi Sayyidina Ali cerita sahabat ke Sayyidina Ali telok Ibnu Abbas ke oding lambak teman cerita teman tanya aki orang Sayyidina Ali kan kepada alim berdua ni kah dermas tanya aki hari apa paling bagus jawab Jumat bulan apa paling bagus bulan Ramadan kelakuan apa paling bagus bajang yawal baktoh Sayyidina Ali bahajabu law su'ila al-ulama minal masyriq ila al-maghrib la ajabu bimithli ma ajaba bihi Ibnu Abbas cak saking ulama dari bun timur alam sampai ke bun barang alam tanya aki kalau bentelok dia saja ulama pasti jawab benar persis menjawabnya Ibnu Abbas artinya Ibnu Abbas jawab benar bener Ibnu Abbas jawab benar pak sahabat apa pun ditanya aki telok jawab benar pasti ngaji ya reng lengkong bergelak langsung tahu kapi pasti jawab benar dia illa anni akul kecuali sengkok je mun situ nanti mun tangkok lain tangkok je mun tangkok je tang jawaban tak pada dia mun tangkok lain ni ko nunjuk aki saking pentera Sayyidina kalau mun tangkok lain tang jawaban tak pada keton sahabat bermasalah lain Sayyidina Ali lain mun tangkok bermun lain toreh kelakuan apa cek pun sampean selebih bagus etebeng bajang yawal baktoh cek pun Ibnu Abbas kelakuan sepaling bagus bajang yawal baktoh muncang sampean lain kelakuan apa selebih bagus etebeng bajang yawal baktoh jawab Sayyidina Ali khairul a'mal ma taqabbalallahu minkum muncang kok kelakuan sepaling bagus ya kelakuan apa abai saya terima bi Allah aja sepaling bagus ada ning labon cok ni ke alim kak jadi mun cangkok bunyi masalah bajang yawal bakto akhir bakto kelakuan apa paling terima bi Allah aja paling bagus maka bajang yawal bakto mun tak terima ya poton artinya apa dari jebuna Sayyidina Ali ini ke kotu yang ambil kesimpulan orang ini kalau kotu kor ibadah tapi ibadahnya kotu derem ibadah montro mata ning punten labudda cang nak kana ngaji kotu ngangkui makanya jangan kesair kullu man bi ghairi ilmin ya malu amaluhu mardudatun la tuqbalu reng ibadah tada ilmuna kare banyak kare lesoda kunana mun takbir bungkolan bending kiai Allahu akbar keng sarung ngabulong tin nama kita hu akbar kor sesuai kalaban syariat manggana kotu asakolah kotu entar kakia kotu ngaji ilmu syariat tak penting ibadah ni kebanyak sepenting para tuh ibadah sepaling bagus ni kebeni banyak
situng bagus. Nomor 2 istiqomah. Coba tikudebun Allah dalam Al-Quran, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu ahsan bani aksar tina make tak cek banyak angkor barat tuh nggih bener tina sepeda motor situng pasti penting odi kapi setatra odi rima makan ngubu sepeda motor belu etung ada rima etung ada ebana etung ada akina tina tak usah ngubu empat situng pebini sepenting syukur cukup au tahu apa kaki je au bukan ki jelas ki jadi ibadah nikah ahsan cara na ahsan napasan saya paling bagus cara na bagus kau tungang kui ilmu mangana tak ning punten kau tungang ngaji tak ning punten hadirin apa sebab mun tak ngakui ilmu tak bisa gula ben sambian tak bisa ibadah nikah tak ning ukur benakal mun ngakui akal jangan banyak kan jangan kempang masuk surga mun jangan banyak ki tak bisa kak lah coba pejeng duha sampean mun sampai lebih di belung rakaat beris ada buah ki haram ulama nikah pejeng duha mun lebih dari belung rakaat beris ada buah ki haram artinya sampean masa jangan banyak ya jangan haram jangan banyak sampean mangkana meskipun berbeda buan ad-dinu aklun fala din liman la aklalah agama itu akal tidak ada agama bagi yang tidak berakal betul tapi agama tidak hanya berdasar kepada akal karena agama itu pondasinya dua satu makul satu ta'abbudi cepon nak kanak mahasiswa ada yang bersifat rasional ada yang bersifat dogmatif atau ada di antara keduanya rasio dan dogmatif yang disebut dengan sintese apa artinya pada kayak ngapa laki ya kok cak gelak kakek congkok-congkok mendaya salut ya suruh mulai tak mulai